I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sports. Fer ou konfortab e byenveni pour swiv. En senkantenn dimoun ti pe propaz lape atraver en relay avek laflanm, sa avek bi anmenn mesaz lape atraver lemonn. Sesel, se bann zanfan diferan lekol ki ti annan loner pour akeyir sa laflanm e osi ede dan sa relay pour pas bann mesaz lape. Lape i sa trankilite ki egziste anndan nou, nou leker, nou lespri, e ki nou partaz antre nou. Sa tors ki pe fer letour lemonn i en senbol koman pour enplimant lape antre nou. Sa tors in rann vizit plizyer kominote, sirtou zanfan ki nou bezwen enkilke lape dan zot, sirtou avek lemonn ki sanze de zour an zour. Anfet, Sesel i enn parmi plizyer pei ki sa senbol pe vizite pour propaz sa mesaz lape. E isi, se plito bann zanfan ki pe pran sa mesaz. Se en Endyen, Sri Chinmoy, ki ti inisye sa senbol letan ki i ti konmans fer meditasyon pour lape e esey vwar koman i pou propaz lape. En lekip senk dimoun diferan nasyonalite pe fer sa parkour, e la zot ti konmans avek lekol enternasyonal, lekol fransez e detrwa lekol Leta dan rezyon Nor. Parmi bann volonter ki ti pare pour partisip dan sa akt nob, ti Minis Jean-Paul Adam. Bann zanfan diferan lekol in ganny sans enterakte avek sa senbol, aprann plis lo lape e osi aprann koman pour viv an pe antre kanmarad. The beauty of what we do is, when we visit countries with the torch, it brings out that in every person that we engage with. So it really is a universal quality. It doesn't matter which country, which language, which religion. It's completely universal. So doing the peace run and carrying the torch, and we actually run from place to place with the torch and carry the wishes for peace in the torch from one community to another, connecting really as one world family. Sa senbol lape pou kit Sesel Dimans pour Moris, answit Madagaskar, kot i pou termin son parkour. Demen, sa senbol lape i ekspekte lo Stad Popiler. Dan foutbol, Northern Dynamo in remont parmi le senk premye lekip lo klasman Lig SEPL Premye Divizyon, sa apre zot viktwar 3-2 lo Saint Louis yer. En match ranpli avek tansyon, kot lafen premye lanmwatye, se ti sa lekip Saint Louis ki ti devan 2 gol lo 1. Me tou ti sanze dan dezyenm lanmwatye. Georges François i anmenn nou bann moman for sa match. Ti'n pran sa lekip an blan Saint Louis 23 minit dan sa rankont, lo koufran, zis lo pwent kare penalti, byen leve par Derrick Vidot, aranze par Mathiot, e swe latet Malgas Tahiri. Saint Louis i ouver laport met gol dan sa rankont kont en lekip ki'n toultan, vedir en pti pe kosmar la pour sa lekip Saint Louis, pa lot ki Northern Dynamo. Selebrasyon ti pou double dan kan sa lekip ki baze Saint Louis, ki pa ti tarde pour double lanse, sirtou ler bann gran boul i antre. 26yenm minit, Tahiri konn son dezyenm gol personnel, vedir ekip Ricky Pool i ganny bate en dezyenm fwa dan sa rankont. Saint Louis konfortab dan zwe, i ti'n pran sit driver. Pourtan ti en premye lanmwatye kot boner aksyon ti en pti pe rar, me Northern Dynamo ki wikenn pase ti'n mal debrouye kont Anse Réunion pou kapab retourn dan zwe en pti pe tar menm, 40 minit, ler ki Lucas li son lese i fini direk dan gol, me en pti pe tro lwen pou kapab dir si ti'n antre menm oubyen si ti'n fini lo laliny, me zofisye Pool li ti pli pre avek aksyon, i akord Northern Dynamo sa gol, 1 lo 2, sa ti osi skor premye 45 minit zwe. Lo sa skor 2 lo 1, sirtou avek sa gol ki ti'n pran Saint Louis konman en sok, toudswit apre sa lekip an blan i konmans anmenn zot zwe en pti pe dan boulvers, e dan 51yenm minit zwe, ler ki Danny Maitland ti'n fini krwar ki Aldo Dufresne ti'n zwe boul avek son lanmen, me li pa ti refri, nanryen pa ganny sinyale, Maitland i zis gete, ler ki Dufresne i ale pou fer ditor zenn ekip Gino Plerez, la skor i egal 2 partou. Aprezan toulede lekip ti pou bezwen relans zot dan sa rankont, ou ti a krwar ki Saint Louis ti pou sorti pli byen, Me sa lekip an blan ti paler mank sa dernyen pti bout, e 72yenm minit zwe, ler ki Danny Maitland ti'n fini krwar ki ti'n koriz son fot lo son lesey byen deor kare penalti, direk dan gol, me ti paret ki ti annan en zwer St Louis dan pozisyon offside, donk en gol ki pa ti konte. Sa lekip an ble, zot osi zot ti annan zot pti bout, vedir zot ti pe donn tou, parski zot ti anvi fer en diferans, me 78yenm minit, maler i tay deryer St Louis, lo zwe Dufresne, ansyen zwer lekip Côte d'Or, Yuri Bibi, li i mal kalkil tou keksoz, i bat son prop keeper Plerez, ki san dout fer plere bokou bann siporter St Louis, laskor ti'n ariv 3 lo 2. Apre sa, St Louis deside anvoy tou devan avek bi ki zot kapab trouv sa gol egalizasyon. Paler zot atakan i pase, me zot pa kapab met lo target. Dynamo ti pe senpleman tenir for e dan 88yenm minit, zoli zwe lekip sorti kot St Louis. Si mon pa ti la, mon pa ti pou le krwar, ler ki Gervais Roy-Yves, li dan bon pozisyon, me keeper Ricky Pool i fer en save spektakiler ki anpes St Louis egaliz sa rankont 3 lo 2, sa ti byen pour lekip Northern Dynamo. Performans Dynamo ozordi, mon tir sapo tou mon zwer, enkrwayab, sorti 2-0 devan avek lekip AS St Louis, pour nou fer viktwar 3 lo 2. Malgre defayans, en bon pe injury dan lekip, menm nou'n zwe dernyen 15 minit, nou avek 10 zwer, menm avek nef zwer nou'n zwe, nou'n kapab tenir St Louis, fer en viktwar ki, well, i remet nou dan premye senk ankor, kot nou ti'n sorti. Nou 2 pwen deryer St Michel ki nou lot game avek li, nou pou al lager tou, travay sa bann 4 zour ki devan nou, vin ek nou lot game. St Louis, kontrer ou ti nou bogey team, be dernyen nou konmans pran lavantaz lo li, e Dynamo in dir ki i pou kontinyen kit sa. E nou pou war, nou dan tranzisyon, nou ti bat li, la nou bat li ankor. E dezyenm la osi nou pou sorti bat li ankor. Mon krwar ler nou'n konmanse, nou'n met de gol, nou'n en pe konfidan ki Dynamo prezan in remonte, in kapab met 2 lo 2. Apre nou'n perdi net, apre ler ou fer fot, ou pa score, ou pou ganny bate. E se sa ki'n arive ozordi. I deranz zot en pe dan lig la? Definitivman non, selman nou bezwen al retravay ankor, i ankor en pe boner, nou retravay pour nou kapab sey capture bann pwen, me selman mon konnen nou en pe lwen la, pour le moman. E aksyon foutbol Premye Divizyon i reste lo progranm sa wikenn, kot la pou annan ankor trwa match. 3 er lo La Digue, Anse Réunion pou zwe kont Foresters, tandis ki 3 er edmi Stade Amitié Praslin, Revengers pou fas kont Saint Michel. Apre, 6 er edmi Stade Linité, Au Cap pou rankontre La Passe. Kit Stade Linité, nou bouz lanmenm akote, kot Beach Soccer Arena. Laba ozordi i annan de match lig. Dan premye match, One Stone i bat Beach Boys 7 lo 2, tandis ki dan dezyenm match, Real Maldives in fer viktwar 5-4 lo Sorry, ki fer sa lekip Real Maldives i reste san okenn defet dan sa premye round. Bann match beach soccer pou kontinyen demen avek ankor de match. 4 er, MLUH pou fas kont Vision, e apre 5 er en kar, Club Stormy pou rankontre Equator. E apard beach soccer ek foutbol 11 kont 11, demen pou osi annan aksyon volleyball ek handball. Dan volleyball, selman trwa match ki'n ganny progranmen. Sa i dan kad konpetisyon pour Lakoup Land Marine pour bann lekip dezyenm divizyon. 1 er, Valley Volleyball Club pou zwe kont Breakaway, e apre 3 er, Victoria Sisters pou rankontre Saint Louis Bombers, sa pour de match fanm. Tandis ki dan match zonm, 4 er edmi, Neo Boys Youth pou fas kont Saint Louis. Sa bann match pou zwe Gymnase La Promenade. Par kont, lo kote handball, demen pou annan bann match semi-final pour Lakoup sa Federasyon. Midi edmi, Pearl United pou zwe kont Anse Royale Sisters. Apre 2 er apre midi, Duranta Brothers pou fas kont Pointe Larue Boys. 3 er edmi, APC Sisters pou rankontre Au Cap Sisters. E dernyen match pou zwe 5 er apre midi, li pou ant Silver Stars ek Super 8. Sa bann match handball pou zwe Palais des Sports. Board Tourism Sesel avek son lofis La Réunion pe organiz zot premye Nature Trail an form konpetisyon. Sa pou fer le 3 Me lannen prosenn. Sa trail sportif se pour kontinyelman promouvwar Sesel dan en lot fason, Dan konferans lapres ki ti fer yer, responsab Board Tourizm Sesel, Sheerin Francis, in dir ki zot anvi ki Seselwa osi i partisip akote bann etranze, e la deza i annan ki'n fini anrezistre. Akote STB, i osi annan plizyer partner fidel ki toultan prezan dan bann tel levennman. Ansanm avek bann partner regilye ki konpri bann laliny aeryen, Seychelles Breweries e lanvironnman, ti la pour lansman Nature Trail Sport Competition. Sa levennman pou fer le 3 Me 2020. Bann parkour parey pa nouvo Sesel e menm parmi serten etranze. Me sa enn ki pou fer lannen prosenn, STB in anvi anmenn lo en lot latmosfer e lanpler pour ki Sesel i ganny sa vizibilite. E osi pour ankouraz viziter pour vin Sesel pour rezouir nou bann diferan atou ki nou annan e bote natirel. E atraver sa enn konpetisyon, nou pou met an avan enn nou bann atou prensipal ki vann nou e ki differentiate nou avek nou bann larestan konpetiter. E sa i nou lanatir, nou laverdir, ki nou koz lo la en kantite, ki nou servi en kantite dan nou marketing, e ki la i en sans pour donn dimoun pour vin fer de keksoz an menm tan. Zot enn, zot pou vin pratik enn zot pasyon ki it's either hiking, randone, parey i annan en kantite pei ki fer, par egzanp La Réunion, la menm la dan Losean Endyen. Me an menm tan, zot pou ganny sans pour vin osi vin rezouir enn nou bann atou natirel ki nou lanatir, i nou ler fre. Sa levennman in deza konmans ganny promosyon La Réunion, landrwa kot sa proze li menm in ganny inisye. Sa konpetisyon pa ouver zis pour Reyonnen e Seselwa, me pour tou nasyonalite ki ti a voudre partisipe. Sa aktivite i non selman egziste La Réunion, me osi dan lezot zil larezyon ki fer Sesel pou aprezan zwenn. Anfet, parkour pour en tel levennman i 25 kilomet, en pe parey Crazy Challenge ki fer toulezan. Sa enn li i pou konmans Port Glaud dan zanmerant lotel Ephelia, mont dan bwa Cap Ternay, dan Bernard, Congo Rouge, Morne Blanc e i termin Grand Anse. In fini ganny demarke e bann legzersis neseser in ganny fer ansanm avek the National Park Authority osi tou pour idantifye landrwa pli apropriye ki kapab ganny servi pour sa levennman an presi. E of course, nou travay an close kolaborasyon avek National Sport Council as well. Pour bann trail, en bon bout nou pe servi bann trail ki egziste. I fer li pli fasil. Me i annan en lot konponan kot nou pe swazir en lot pti bout ki pa en trail normal, me i pou ganny netwaye spesyalman pour sa levennman. Akoz nou pe fer sa? Akoz bann organizers, zot le osi annan en eleman en pe pli difisil. So sa bout i pou en pe pli rough, kot i ava donn vreman sa bann dimoun sa challenge ki zot pe rode lo trail. Akoz nou bann trail normal, nou maintain li pour servi bann dimoun ase ordiner, me sa bout i ava antre pour donn vreman sa eleman challenging dan sa konpetisyon. An prenan kont ki le 16 Novanm i annan Crazy Challenge, en levennman ki fer toulezan par Konsey Nasyonal pour Spor e Nature Trail Sport Competition i ferme, eski i annan sa konsiltasyon ou negosyasyon? Nou'n fer li an Me pour le senp rezon ki Me i en mwan kot tradisyonnelman i ganny konsidere konman en low seasons in Seychelles, in terms of both hotel infrastructure e osi menm lo kote laeryen. Ler nou fer serten levennman, nou osi bezwen regard keksoz dan en pli gran ang, a bigger picture. E pour nou, mwan Me i en mwan kot nou kapab fer sa bann keksoz, parski pour nou, i pli fasil pour nou al tap laport nou bann otelye, pour nou dir zot koumsa, hey, listen, zot kapab met en tarif enteresan lo market pour atir plis dimoun, ki si nou ti pou al fer li, par egzanp, Oktob, Novanm. E menm zafer osi, par egzanp, pour bann laeryen, pour zot kapab sorti en tarif konpetitif, i pou bezwen pandan bann letan kot nou konsider low seasons. Personn pa pou, well, mon krwar i zis toutafe normal e lozik ki dan biznes nou pa pou kapab ganny menm kondisyon dan sa bann lezot moman. So, e pour sa rezon I vre ki nou ti konsyan pour dir NSC i organiz sa konpetisyon. Petet evantyelman demen, ler keksoz i evolye, petet en zour nou a kapab annan zis en pli gran anpler, nou pa konnen, me selman petet la sa ki enteresan, sa ki ava enteresan, se ki mon a dir petet, sirtou pour nou bann lokal, servi levennman NSC an Novanm pour zot warm up, pour fer sa konman zot ti training, epi zot a kontinyen ziska mwa Me, nou a zwenn zot lo trail apre. STB in dir ki mwa Me i normalman ase en bon letan pour en tel levennman, vi ki nou ganny mwens limidite. Bann partisipan i kapab konmans anrezistre pour sa levennman e zot bezwen pey en kontribisyon 15 ero konpare avek bann etranze ki pou bezwen pey 30 ero. Sa kontribisyon i anfet al anver preski dir tou zot bezwen okour konpetisyon. Pour sa enn premye edisyon, STB ki pe travay avek diferan partner i ekspekte ki tou laspe sa levennman i ganny byen pran an kont. Dan chess, se Zanbyen Kafuko Zakaria ek Filipino Chua Sheila ki sanpyon tournwa Sesel ki ti deroul lo set round. An tou, 70 zwer ti'n rann lapel pour sa tournwa anyel. Parmi 27 zwer ti dan kategori anba 14 an e 25 ti partisip dan konpetisyon ouver, tandis ki 18 ti dan kategori anba 18 an. Parey labitid, sa tournwa chess a lokazyon lafet Sesel i enn tre amikal e i donn sans bokou zwer lokal konman etranze ki pe travay Sesel pour partisipe. Dan kategori ouver ki ti pli enportan, vedir pour bann seniors, venker ti enn bann zwer ki pa bokou ti pe ekspekte, Zanbyen Kafuko Zakaria, i ti ranport tournwa pour bann zonm avek en total 7 pwen. I bat Ragul Pillay ki ti'n termin avek 6 pwen, tandis ki sanpyon St Louis Open sa lannen, Filipino Regine Santillan, i ti termin trwazyenm. Dan kategori ouver pour bann fanm, konpetisyon ti enn sere avek tou le trwa zwer ki ti fini lo podyonm ti termin avek total 4 pwen. Alor ti bezwen zwe en tie break pour desid venker. Filipino Sheila May Chua ti fini konman sanpyon e dezyenm ti Janda Cabel, trwazyenm Rachel Waro. Dan kategori anba 14 an kot ti annan partisipasyon 27 zwer, lo kote bann garson, se zenn zwer talante ki pe konmans kit son mark pti a pti, Mohamed Alfan ki sanpyon avek 7 pwen, i bat Navin Pillay ek Pralinwa Steven Dodin. Apre, dan kategori 14 an pour bann fiy, zenn eksperyanse dan sa group laz, Roysha Mughal ti ranporte, i ti fini par devan Amy Marie ek Pratiksha Hemant ki ti trwazyenm. Sa tournwa chess Sesel ti vwar pli mwens partisipan dan kategori anba 18 an, kot la selman 18 zwer ti prezan, e pour fiy, en sel partisipan, Elgin Crea, i ti fini sanpyon, e lo kote bann garson, Darian Dupre ti sirprann bokou pour bat Parthiv Vekaria ek Ludovic Norris pour li vin sanpyon. Prosen edisyon konpetisyon chess Sesel i an 2020, e bann organizater in tre satisfe avek nivo partisipasyon sa lannen. Ebyen vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon wikenn kreol.